akory izy tao zany Manchin papy. Ena indesiko aty anao tsy dekorovana akoho io niany baka misy olo nangataka anao vady vita vadiananao andeha nambady anao ke karaha io fiainagna e mantsika karaha rovana akoho misy ny tsara misy ny ratsy ohatry misy antody misy akoho mety atao ro ke karaha io toany vadiagna io anao avy agny tsy piky raha hely miady piky raha hely sarika za zegny zala atao mandeha manambady zanako e ary ameza haja zay ray aman-dreninao mba misy hajanay zay amin'ny tanàna aty eto Izy nambarany babanao zegny. Ke misy ejery zanako e fa magnangy be. Kofa mandeha magnaraka zegny ajegna vady, ajegna mba vonakinay ray aman-dreny. Ke de zegny ndraiky edy tsy maintsy misy ny malomalo izy teo igny fa karaha vadiagna ray babanao hitanao journal-naro ny raha atao nampijaliko e listo saka baba mila mandefy zay tena izy mila mandefy na nangala izy zao izy tanao mirabeky io navy amifaliferagna fô vendraha jiaby ke mahareta mitokantragno mamay alonao fa raha misenao fa miambianao fa malela lavitra tananyanareo e aloha mama aloha zanako fa nahazo lela misy jery anao mame aloha zanako aloha fa lela zahoagna raha mama za tete aloha zanako aloha Papa ndefa rera misy tena hoe Tavolako moa tsy
Tek verijery za zaka igna papan'izay moa za fa za tsy papanao miteraka anao mazava pare raha misy tegnanao vadiko koa ne vadiko za fa tsy mila ka ianao vadiko zay moa za koa mikaiky za manomboky zo ty volako aminao papy panao assez faux mampidiana ndraiky edy regninao zegny assez faux ko tsy anao vango tefaka ndraiky mampizara anatsakanao firsio ko tsy be rano niany azondra aminakano ni Tabavy tabavy amblatseny ke dasanao viasa raiky tiritirety azagnanaka regninao za amblasa raiky asanao fa via tianao maneritery zasa raiky hoe za mila teritery zio ty mavia Nanao ny antony ndraiky tsy nagnano aminazy ty tiritiria tsara ambanimbany koa tetela ambanao ligny hoe aza petika aminaka tsy anao ligny allo toiza Ang vitany koa raha ataonao isan'andro ataonao tsy haiko ny anty anao manazo nino moa mila hipy koa ivoneko zany akoho allez pari regninao vidinao tanao katakata ty manomboky niany tsy antragno be ato place nisy ty andakoziny agny ndao teragny avy anao boka agny direct toiza asanao tavela agny fa raha volako aminao karaha ty ty koa fa ianao lera fandokisa mandokisa za tsy tiako minatara mazava tsy tiako minatara za volako allo eky mampalakilaky eky za Tabavy, anao ty tsy haiko tsy mazonondraha mari anao ty
fa impiripiry zany vola aminao koa fa lera fandokisana mila mandoky vilagny jiaby tsy ramasika izy oaty koa anao vao andengala zomaty ha agnatin'ny menomenao zao ty tokony mifiry za mihina zao ty ha anao tegna deky vitigna anaka marigny anao amo za amety fa maky amety fa maky ha za nangala zomaty ina volagninao anao mbala maly koa ha mbala maly koa anao koa fa fotoanany mandoky anao mila mandoky ho za regninao ha za tsy mila mosary regninao zegny ha farany farany za tsy mila mihina tsara regninao zegny za asa tô amy JAOMENA galagna anao ampalitako za JAOMENA anao regninao mitsangana anao magnaraza allo za memboanao tragno jery zany koa efa magnangy be kofa mandeha magnaraka zegny ajegna vady ajegna mba voninahitry aman-dreny ke le zegny ndraiky edy maintsy misy malomalo izy teo igny fa karaha vadigna le reny babanao hitanao journal-naro raha atao nampijaliko edy izy tô mila mandefitry zay tena izy mila mandefitry na nangala izy zao izy tanao morabeky nava mifampiferagna fô vendraha jiaby ke maharaiky mitokatragno mamay Vantagnana ty osana bava kibo jiaby naventy Angele vadiko tiako ale vatakanjona ka vadiko za andeha hiasa fa ndesa tanimbara za Saranao edy vadiko mba magnanaova lamba kibo be io adalidala bikabika patroty bikabikany patronony ndraiky anao koa maregny bekasy zegny sambava ndraiky jovato zegny ka ty bikabikanjo avadiko za andeha hiasa fa irôfa koa za vadiko andeha hiasa vadiko anao za ela agny Nimana pangkodonga na ba? Pareli za tsaka mangangy ampijali any JAOMENA tsy manjary. Tsaka mangangy tsara izy igny koa maforigna igny za ampijaly na biby tsy atao karaha zegny. Io edy vady problemenareo magnango tia vola io ambakimbakeny ola vola igny loso le manjery mandrisaka tegna mandeha manambady igny orako izy io fijaliagna raha azona amy JAOMENA tsaka mangangy tsara karaha olo tsy magnavo. Aforigna ingy zazagasa lafo miaritry jaly ndraiky anao mba haiko fitiavagna marigny atsika ave zaza lahy anao vadiko mandeha miasa za mandiniky jaly io fa milaro sady fa hoava vantagnana amitsika io vadiko ela tavela zagnavy vadiko fa mamanjaka andeha hiasa vadiko fa izy koa ero koa hay misy finesy zay marigny agny vadiko fa réserveko non tsara ma koa fa masaka izy pepepeko izy fa masaka izy indesiko aminao ya vadiko fa anao magnanaova lamba kibe dalidala bikabika amy patron ty vadiko ataova lambanao vadiko tsisy varana zay mangazita azafady
Nahajan'olo maventy zay ty. Tsy magnino zalahy. Koa Akory zama. apatsika zavaty mary fa zalahy ne. Akory apatsika. Karakara patafaranga zama fa. Ya zalahy kasirika. Ia. Akory. Tsara akory Akory apatsika zalahy. Tsisy akabalo. Tsisy kabaro. Al magnatony miantsonareo zay ke karakory zalahy. Ia. Ia. Karety. Ya niato moa misy korokorana ila. Iya. Tafa io koa nanenakatsiny fa mikorokorana amy zama. Zao zala zama ny antony kahiagna zala zama e. Iya. Miala tsiny izy koa nanaka andalana moa fa. Tsy magnino zalahy. Tia, anao koa andeha misy tabavo. Iya, andeha zahay fa elaela boka zahay. Asidy vavinao zay. Iya, asidiko. Ha, raha mavoy zao zalahy. Sy raha fa voalombelogno zala zama e. Popoky, i vadinao, ha zala. Andy voaziny vadiny izy. Na tsara vola zala zama fa aleva zala tsaiky e. Eka, mikasitragno zalahy nareo nagnambara jiaby zay fa havagna edy zalahy nanareo aminazy zegny e. Izy koa ma raha ny havagna tia havagna zay tsy maintsy fizika izy agnambaranareo zegny. Fa za niandry ka tsy nagnambaranareo raha karaha zay tsisy raha haiko. Avy mamangy foantena nda ino nda misona karakory tsisy raha azony fa havagna zalanareo ankasitragny mankasitraka anareo amy raha jiaby zay fa tsara edy zay mba haregny fa nareo ny hito. Ya ke fangatanganakahy za majoriziky mba ataotsika koragnan'olo be izy ty tsy ampitapita mandeha ilaila fa hainao i JAOMENA io olo sarotiny za mavositry ao ndraiky sy disadisa amy fiarahamonigny eto zay nefa zay koa tsy agnambaranao raha mandalo manjary karaha sarotry hoe i tsy haiko koa na magnano mbola tsara olo fa tsy mahazo e mampainakinika zoa fa tananinao fody raha regninao zegny e. Ya, ke zay zala izy zama Georgique fa JAOMENA koa nivolagninao aminana zay nivolagna zay. I jigny baka olo masomaso antoko sy atoan'ny rajimo aminay eto. Koa regniny zegny hoavy koa efa molo faty tombokondry eto koa zay tsy navita malo ndraiky izy. Ia, akere izy volagny madame toy zegny aza volagnina aminazy e. Regny volagnanareo igny ke volagna regnin'olo be zalahy zegny e. Matokisa anareo fa tsy hoe ke andeha hangala baraka anareo andeha hangala baraka antegna koa za ke soragna anareo nagnambara zay ke tsaratsara aby zalabanareo e. Mba fa zay raha andeha magnavangireo edy nandalovagna tetika. Kasitragna areo nagnambara raha jiaby zay zalabe. Za tena andeha hiasa koa fa madame Bisou koa fa andeha hiasa. Oya. Ode. Zama. Karakory. Kadi mbachapecha. Hai, matsisy karibu an-tragno izy ty. Lakile najigna nindesiny ramsena ka igny tafiraka aminazy igny najigna ko. Kory kabary. Kabaro, akory aby nanareo ato. Ety navy nanana. Akory ny ato, akory ny fitondrantegna, akory naninao ato. Ato tsara fo e. Ya, za io navy zanako. Za navy ta ndraiky andeha hamangy anareo amy tokantragnonareo ty nandehanako aty. Ke za havy amy lalagna havy eo zegny, za nitantaran'olo raha sady mahalany fagnazaha sady no mampalahelo. Ke za amizay zegny ny raha regniko avy tao zanako, anao ato zegny karaha hampijaly ny vadinao io, anao zegny magnano asa jiaby agnatin'ny tragno, anao ny magnano raha jiaby aminareo amy tokantragno. Ndre za zao mandiniky mieritrerity, ndre za olobenao fa za navy eto zao tsy navy karibo an-tragno, za mino sy matoky fa karaha omary raha volagnin'ireo zay matoa lakile tsy aminao. Aia manao anao tompony tokantragno zanako e. Lakile tsy hipetraka aminao. Ke raha karakory tsara be raha mandalo aminao ato zay izy koa raha regniko tamy lalagna tary zay zanako karaha raha fa tsy fahazo zanako an'olo e. Ke manakory tsara be ny raha zegny ato. Marina volagninao zegny jiaby zame tsisy vady. Fa zegny koa fananarana anareo ray aman-dreny ny volana. Kofa malandazy karaha rovan'akoho. Misy ny tsara, misy ny ratsy. Zegny mahatonga za miatry fo amy dranomasy za. Ya zanako, marigny ndraiky raha volagninao zegny. Tsy diso zay ray aman-dreny nivolagna zegny. Anao baka zanako e, tsary nisy zanako, ny zanaka nagniry toanana baba sy reny. Fa ny baba sy reny fo nagniry toanan-janaka. Ke ny tiako ambara amizegny zanako, ndre zay nagnano zegny aminao zanako. Tsy raha hoe ke anao zao ty io tianay ray aman-dreninao ho andeha andivosin'olo, andeha hoe andeha hipopopon'olo, andeha hampijaligna nagnanaovagna koragna igny zanako, beka anao mba karaha raben'olo mba reharehanay ray aman-dreny.
tsy fagniriagnanay zanako andeha ampidriky anao amin'ny jaly ampopoko amy raha karaha zegny fa izy koa raha karaha zegny zanako za zanako tsy midriky amy raha karaha zegny tsy zegny ny fagniriagnanay ray aman-dreninao fa anao mody izy koa karaha zegny fa na de zany volagny zegny ndraiky zaho tsy reninao niteraka anao fa zaho tsy babanao fa za zamanao fa za tsy maintsy agnatony i babanao i mamanao asiagna koragny raha zegny fa za ndeha volagna amin'ny babanao ndraiky mamanao fa za amare zay avy mipody anao mody e zegny voilà. Tena ndraiky vaha zanako zanany loatra ia tsy ia akara olo tsy mihinan-kany fa io raha nivolaniko aminao ndraiky fitiavanao hany zahava ia mahazo tsy haiko zao zahava io raha fa volaniko aminao anao ndraiky fitiavanao vola ô mahary lelahy misy vola zahava amizay raha atao volagno amizay boka izy zao
John. Anao mira tsy rateraka viavy la io taonao zanako. Tsy karaha anao taonao nalela bity nandeha nangataka zotany. Anao tsy mangala modèle zava vady taifiny zava botrabotra miadina dika zegny. Koa mo karaha taonao zanako zala. Anao zala la tsy manjary zala Zala, merci zala ranadahy koa tsy anao tsy aiky natato zanako magnamboara mamatsika andeha fa izy zegny izy nambarako anao ranabavy haiko tsara bekiny hoe raha volagnin'olo taminakaha raha mary zegny nagnano tonoko anareo rehefa fadiana ta mbalo mandeha mizaha ny zaza fa ny raha mahazo ny zaza fa tsy raha fa tokony hahazo izy fa izy koa aminakahy edy zalaby izoty i zaza io andesigny mody zay fondrahako ambara oka zavany resaka ino tsara raha mazava mbola ino koa ambesa za ivolagna anareo gasy marigny mazava ho azy amy karakory fomba gasy vazaha fahitanao zay he ravinanto bon karaha ty izy edy tam'za nandeha asa azonareo ony tam'za nandeha nangataka zanakanareo nisy fagnaragna nataotsika ary nikenareo koa agnatin'ny fagnaragna ao zegny koa tsendriky mampitogno araiky anareo tsisy raha vitanareo amy zanakareo mbola za tompo za zao si anao niteraka zo tsy tatonao ny boanjo fa nareo zany maly amy fa izy ze boa zany laha ty pakenao lefa zao io vita taratasy raha nataotsika io zanako tsara varotro aleva pakenjay koa leva ho zamona ity koa tsisy izy baka io izy mitenenareo izy allo ody mama Itsy andeha tsisy raha vitanareo atao anareo mahay lalagna anao mody tsy reninao mody zegny jo io ekan zanako bo aleva isika anazy ino antony hitantaranao tamin'olombelonao fiainagna atsika ato nino antony anao mivolagna anao za fa volagna aminao fiainagna atsika hato tsy mila tantantaranao amin'ny avanao na amin'olo magnodidina eto mazava aminao zegny anao mbola magnano fo za fa volanao fiainagna atsika hato fa fiainagna atsika tsy tambaratsika amin'olo nde olo magnodidina atsika eto tsy mila tantaranao fiainagna atsika fa anao miteko mazava aminao zegny nakazay tsy songetaka olobenao koa avy eto amy magnano tapitapahako aignindreo jiaby amy laha reo maty agny ampizavako ro azao JAOMENA zegny za le la JAOMENA zegny ampahitako masiteny setrano miala anao zandalo alefa miala fanambariko anao ndraiky anao koa mbola magnano ndraiky mitantara fiainagna atsika ato na amin'olobenao na amin'olo magnodididina eto za fa mivolanao nday olo magnodidina atsika eto tsy mila ataonao mbola tsara anao tsy mila mivolagna amindreo mazava aminao zegny anao koa mbola magnano tininao za baka ataonao ty tininao Jabajabka ke tsisy oro fikatsika ty zay anao baka fandeha nanitoraka bolonao mazatra aza mijabajabaka antsendriky aleva distance-nao io mama nagnino amy karakory
Isan'andro zegny olo andeha toranao boulonnao, za zegny mila manantra. Koa navory boulon jiaby nitoranao zay fa navita business tamin'ny locataire. Iala jiaby. Aia ma tokotany nangatako taminao? Jusqu'à niany? Iro olo andeha vangaomba boboka fa zay tserikina vadiko. Azonao. Koa fa avy ro aomboboka fa lafo. Atsika fa mbola tokotaninao zay tsy ela anao miareta elo hoe. Ia fa za tsy mahambigny baka vandy isan'andro semaine ty semaine ry. Za manavinavany Iny taminao. zegny tegna dianao jour. Fa andeha toraka boulon vaovao koa anao. Za tsy ary navany taminao. Tamin'omby egny anao tsy navandy. Za jusqu'à zao miambigny promessenao tsary nazo. Firy nangatanao taminakaza tsy nivangako taminao. Raha maro valeur. Ke tany zay fisatokisanao tsy mavita miamby elo vady. Efa zegny koragnanao tamin'ny semaine teo. Semaine ambony semaine olo tsy aby. Koa fa tsy aby mizava olo hafa fa za mila tany. Anao mambesa miareta elo vadiko. Vandy isan'andro za kajo. Nagnadara. Tsy nagnadary. Tsy nagnadary. Tanterara volagninao. Olo andeha vangaomba fotsiny kinavo boka. Za koa tsara navany taminao e. Za tsy mavita. Koa fa tsy hazonao heto zao io miaraka taratasinany, atsika fa mbogno miparitaka. Aboka eo kabaroniki deuxième bureau ty za kajo. Anao tsy mety misaraka amin'ny vadinao. Jusqu'à ombiagna maza deuxième bureau, fahitanao za zao sanjin'olo deuxième bureau. Tsy magneva madame za. Miareta elo vadiko. Herinandra raiky fonga atako aminao. Empaka za ndraiky vandinao. Anao fotony tiako. Za tianao, sara vadinao baka. Isarika za volagno. Aia tany. Zava tsara za, aleva olo tsara vadinao agny. Azo avy aminay roe tsara be magneva deuxième bureau io. Za kajo. Anao koa aminaka. Sady nitsika roe efa vita. Vitagy. Anao koa aminaka tsy deuxième bureau. Ha, ino fo za? Vadiko anao. Ha, vadinao zegny za zao mangataka tokotany aminao miambigny semaine. Basi. Aia tsika fanao joy aia. Antragnonao, tsy vadinao. Dikan'izay fa vitany momba eo, ameza olo tianao agny tany tianao. Za volagno za tsy Fa tapany raha Tsy ala za mikasika. isarika. Tsy ala za isarika. Zegny. Isarika niany, misarika mare zegny foregny aminao. Za kajo. Vadiko. Aroe zegny. Ino koa raha magnaraka angatako koa tsy azo. Diko tiko nandeha hoandra aminao. Kesa dia. Ha? Io andragnino. Ke fa tsisy tegna zegny any. Tsisy tegnany, fa mampanao tegnany nazonao Masa jiaby. magnaraka iko. Aha. Tany zay ho azonao pikasana. Efa mampanao tegnany Asa nanao magnakaresy. jiaby. Anao mila papoety nefa anao tsy katsofa. Fa mba mila papoety, mila matsofa. Iala. Vadiko. Vadiko. Ambesa raiky pidana anao. Hey! Arte! Asa! Arte! Ita bavera fa maty feky azy izy. Arte! Arte! Tsy afaka raha ty bebe. Alofo.
kofa tenano na kanao mila manyeky ala timbeo koa manao tsy mahiko vineko feky vineko zana miasa loha aminao vineko anao avoloa za koa tenano mila vineko za JAOMENA maray jery JAOMENA tetey ya dafa tek fandakale maulbel pavo JAOMENA hey JAOMENA di ano naman si JAOMENA dyan pinasa asala lada sila Mama, nasaalig natin sa anak ko. Nakanasa na sa babi. Magina mama. Mama lahir sana togra. Bas maral sa mama ko. Bas mama. Basek mama. Bas. Ispan gada mama. Sabi lang sana ko na gari. Malayla sana ko. Narar, bigyan kasi. Ry vehivavy ajena isany raha mahatsapy ianao fa miaigna agnatin'ny tahotra agnatin'ny fampijaliagna popoko herisetra ataon'ny vadinao na koa herisetra ataon'ny olo miara-miaigny aminao manomboka jôty baseky mitsangana aza mijaly am-pahanginana noho ny herisetra aza mifody vava eky mandiana mivandagna magnatony ny ivon-toeragna na koa centre manokagna zay ahafahanao mametraka ny fitoriagna ndraiky mitaregny ny alahelinao ao agnatin'ny tsy ambaratelo tanteraka sady miaro anao koa efa misy koa ny rantsampitsaragna misahagna ny ady atao amin'ny herisetra lalagna ndraiky sazy enjagna miafara an-tragnomezigny na koa prison ho an'izay olo tratra magnano herisetra misy koa ny numéro vert na laharagna maitso 413 ndraiky 147 azo kaiagna vonjy rehefa sendra herisetra ianao ao koa efa maro ny fikambanagna mijoro sady miady ny zony vehivavy no miady herisetra mahazo ny vehivavy ndraiky ahafahanao magnano dingana magnoloagna ny herisetra ke aza misalasala magnato iro igny mitodika aminareo lehilahy tsy ankanavaka ajanao agnaeky ny herisetra ataonareo amin'ny viavy fa tsy ekena tsony ny vehivavy tompoko tsy mitovy hery aminao fanaka malemy mba mahatsapahanao fanateraka viavy sady managnana bavy tsongoe hegninao tsongoe hegninazy ny marary aminao mba marary aminazy ary aza digno ry ranada isany fa ny zony lehilahy ndraiky zony viavy tompoko efa mitovy ajanao agnany herisetra amin'ny vehivavy stop violence aux femmes Tsara viavy